Helo baw a chroeso mawr I taro gyda Nia. Os taw dyma'r tro cynta I chi ddod i'r sianel, croeso mawr I chi, a bydden ni mor ddiolchgar os ych chi'n joio'r darlleniad me, os byddech chi'n tanysgrifio a rhoi bys bawd lan I fi ar ddiwedd y fideo, please. Mae pob peth bach fel la'n helpu fi gyda'r sianel. Beth ni'n mynd I wneud heddi yw edrych ar yr wythnos sy'n dechrau y 9fed o Dachwedd 2025. Okay? Ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, sialens yr wythnos, a wedyn ni'n mynd I gael neges fach wrth ysbryd fel gair o gyngor. Okay? So beth fi'n mynd I ddefnyddio heddi yw yr Wandering Star Tarot deck. Mae hwn yn deck lyflu. Mae'r dylunio arnyn nhw'n hyfryd. So, ysbryd, croeso mewn heddi. Allwn ni, please, cael cerdyn am egni'r wythnos sy'n dechrau ar y 9fed o Dachwedd 2025, please. Egni'r wythnos, please, ysbryd. Egni'r wythnos. Waw, okay. So ni'n defnyddio deck y Wandering Star, a'r cerdyn cynta mas yw'r seren. So'r seren, okay. Mae cerdyn y seren, rhoi fe fyna chi cael gweld. Okay. Mae cerdyn y seren yn sôn am wella. So falle bod chi wedi bod mewn amser lle chi wedi bod bach yn isel, falle bod chi wedi bod yn delio gyda lot ar eich plat, okay? Ond mae'r cerdyn yma yn dangos, wel, nawr yw'r amser, wythnos hyn, wythnos yn dechrau 9fed o Dachwedd, I ddechrau gwella o hwnna. Okay? Falle bod chi wedi dechrau gwella o beth I chi wedi bod mewn drwyddo. Okay, mae'r cerdyn yma'n gweithio chi. Nawr yw'r amser I wella. Okay? Mae'r cerdyn yma hefyd gallu fod yn seren yn yr awyr. Okay? Falle bod rwy'n disgwyl lawr yno chi, disgwyl mas amdano chi. Okay? Falle bod chi'n mynd I stepio mewn i'r spotlight. Okay? Falle bod chi'n mynd I wneud rhywbeth wythnos yma sy'n rhoi chi ar lwyfan, falle. Okay? Ond prif neges y cerdyn yma, a beth sy'n mynd I fod yn addas i'r rhan fwyaf o chi wedyn ni, yw bod chi'n dechrau gwella. Falle bod chi'n dechrau cael tyma bach fwy o hunan hyder nawr, a chi'n dechrau falle rhywbeth newydd sy'n mynd I wella chi. Okay? So dyna egni'r wythnos. So nawr ysbryd, gewn ni garden, please. Beth yw na, ewn ni ddim ar un, am y gormod wedi cwmpa mas. Beth yw sialens, y grŵp lyflu sydd yn ni fan hyn ar YouTube, ysbryd. Beth yw sialens wythnos sy'n dechrau y 9fed o Dachwedd? Beth yw'r sialens, please? A fi ma'n hon. Right. Y sialens yw y gwas o ffyn. Okay? Gwas o ffyn. Dyna fe fyna. Okay. Nawr, gyda'r cerdyn yma, fi'n gweud dyna fe fyna, ar y llunyn menyw I fi. Okay? So gallai fe fod menyw yn dod mewn I chi. Mae'r ffyn yn siarad am pethau fel, pethau sy'n tanllyd iawn, sy'n lot o basiwn, dod â falle cyfle mewn I chi, falle cyfle bech creadigol, neu rwy'n yn dod â newyddion I chi am cyfle falle creadigol. Mae'r ffyn yn I wneud â bod yn greadigol, wneud pethau a wneud penderfyniadau sy'n mynd I rili wneud chi dimlo'n dda. Okay? Mae hwn hefyd gallu fod yn berson ifanc sy'n dod mewn i'ch bywyd chi, neu falle bod person ifanc yn eich bywyd chi ar y funed. A maen nhw'n dod â egni newydd, ydyn nhw. Mae pobl ifanc a just egni a sy'n byd mynd I stopo nhw. Okay? A dyma'r egni fi'n cael o'r garden yma. Okay? So mae fe'n egni positif iawn yn dod mewn. Okay? So nawr, mae hwn yn sialens I chi wythnos yma. So'r sialens I chi trwy'r garden yma, mae hwn yn gweithio fi bod eisiau chi falle dim becso cyment am beth mae pobl yn meddwl amdano chi. Am rwy'r reswm fi'n cael y neges dy'r garden yma, okay? Am os ych chi moyn wneud rhywbeth sy'n neud chi dimlo'n ifanc, okay? Cirwch I wneud e. Pidwch becso beth mae pobl arall yn meddwl, okay? Os ych chi moyn wneud rhywbeth, ty beth yw e, cirwch I wneud e. Achos
y sialens i chi yw i ddod drwst yr timlad o felly o fi ry hen i wneud hwn, neu o fi ry hen i gyfansoddi can nawr, neu o fi ry hen i fynd i ganu karaoke, neu o fi ry hen i wneud celf nawr, mae'r amser yna di mynd, okay? Mae'r cardyn yma'n gweud na beth yw'ch challenge chi i ddod drwsto hwnna a wneud beth sy'n timlo'n dda i chi. Okay? Dyna'r neges fi'n cael o'r cardyn yna heddi. Okay? Diolch Ysbryd. Allwn ni please gael cardyn nawr, neges wrthoch chi Ysbryd, wrtho'r ysbrydion i please roi gair o gyngor. Beth yw cyngor wythnos y 9fed o Dachwedd, please? Beth yw cyngor yr wythnos? Cyngor yr wythnos. Okay, gwas arall. Gwas y pentacle. Okay. Mae gwas y pentacle yn siarad am arian yn draddodiadol, okay? So gwas y pentacle fyna, chi'n gweld honna? Menyw yw hon hefyd ar yr dec yma. Okay. So mae gwas y pentacle yn sôn am arian, felly cyfleoedd newydd i wneud arian, felly byddwch chi moyn wneud rhywbeth gwahanol, dych arian, felly byddwch chi moyn prynu rhywbeth newydd, okay? A felly bod chi moyn prynu rhywbeth sy'n mynd i wneud chi dimlo mwy ifanc. Felly bod chi'n mynd i gael y gwynedd wedi wneud. Okay? Os ych chi'n fenyw, os ych chi'n ddyn, llwch chi gael y gwynedd wedi wneud lan i chi. Okay? O felly bod chi moyn mynd i gael stael gwallt newydd. Neu rhywbeth fel la, okay? Mae'n gweithio chi, wythnos yma, ceirwch chi wneud e. Newch rhywbeth bach gwaniath. Okay? Newch rhywbeth sy'n tymed bach yn wahanol i beth chi arfer wneud felly. Okay? Na'r timlad i fi'n cael o'r cerdyn yma. Okay? Mae'r timlad ifanc yn dod drwyddo'r darlleniad yma ar y funed. So wedyn ni, wythnos yma, mae eisiau chi gael tymach o hwyl. Okay? Newch rhywbeth sy'n hwyl i chi. Triwch pyd o becso am eich dyletswyddau cyment. Felly, wythnos yma. Okay? Achos mae lot o hwyl yn hwn, a byddwch chi'n gwella drwy cael tymau bach o hwyl fi'n teimlo, achos mae'r ddoi was yma, maen nhw'n ysbrydion ifanc, felly bod plant ych chi, felly bod doi mab, dwy merch a mab ych chi, okay? Sy'n mynd i ddod, sy'n mynd i wneud pethau wythnos sy'n, sy'n mynd i wneud chi dimlo well, okay? A'ch sialens chi yw cymryd hwnna arno, okay? Gwellwch wythnos yma, neu beth wedai. Okay. Be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i gymryd cwbl o gerdiau arall jyst i gadarnhau'r darlleniad yma. Gewn ni'r dec yma fi'n credu, y Lightseers taro. Gewn ni, tyma bach, ysbryd gallwn ni gael, tyma bach fwy o wybodaeth am egni'r wythnos, y seren. Beth, mae'n grŵp lyflu ni yma ar YouTube yn gwella o wythnos yma. Yr wythnos yn dechrau'r 9fed o Dachwedd. 2025. Gallwn ni please cael neges. Just neges mwy clir am beth sy'n mynd mlaen wythnos yma, please. A beth sy'n gyda ni? Right, okay. Yw brenin y cwpanau. Okay, mae hwn yn gweithio fi. Brenin y cwpanau yn siarad am emosiynau. Okay? A mae brenin o cwpanau, mae fe wedi dod o hyd i emosiynau hunan. Okay? Mae fe'n teimlo'n gryf yn emosiynau hunan. Mae fe yn deall ei hunan. Mae fe yn arweinydd. Mae pob brenin yn y dec yn arweinydd. Okay? A mae hwn yn y llun, mae fe'n hapus yn ei hunan. Okay? So wedyn ni wythnos yma, bod chi'n gwella eich emosiynau, okay? Chi'n stepio mewn i egni'r brenin fan hyn. Mae hwn yn gweithio fi, felly bod chi wedi bod tymed bach, felly ry emosiynol am rhywbeth, a nawr chi'n gwella o fe, felly bod rwy'n wedi upseto chi, okay? Mae rwy'n wedi gweud rhywbeth ddim ry nice amdano chi, okay? Ond nawr chi'n gwella o hwnna, a chi'n stepio mewn i egni'r brenin fan hyn. So beth bynnag sydd wedi felly upseto chi yn y gorffennol,
chi'n dod yn well, achos chi'n stepio mewn i egni'r brenin, a mae brenin y cwpanau yn brenin lyflu. Mae fe'n brenin sy'n rili edrych ar ôl pobl yn y tulu, Mae fe'n berson chi gallu rili ymddiried yno, Mae fe fath na o berson. So chi'n dod wedyn ni mas o lle le chi wedi bod yn teimlo falle mae chi'n isiel am rhywbeth, a chi'n dod nawr, mae chi'n emosiynau, chi'n dechrau balans o mas, a chi'n dod nawr mynd i egni'r brenin. So mae hwnna'n egni lyflu am wythnos hyn, Nawr, allwn ni gael tyma bach fwy o wybodaeth amdano'r gwas y ffyn, please. Gwas y ffyn, please, ysbryd. Allwn ni gael cyrden i jyst roi neges bach mwy twfod i ni am gwas y ffyn. So, sialens yr wythnos. Pa mae gwas y ffyn yn sialens, please? Reit, achos mae reit. Symud mlaen. Mae'r 8 o ffyn dych chi fan hyn. Mae'r 8 o ffyn yn siarad am symud mlaen. Dyna 8 o ffyn. Chi cael gweld. Mae 8 o ffyn yn siarad am symud mlaen gyda rhywbeth yn gyflym, So wedyn ni, sialens chi wythnos hyn yw symud mlaen o'r gwella, neu symud mlaen i wella, So chi wedi dod i'r pwynt na le mae rai chi ddechrau gwella, mae rai chi stepo mewn i'r egni yma o'r seren sy'n gwella chi ar brenin yr cwpanau, brenin y cwpanau. Mae eisiau chi stepo mewn i hwnna. Challenge chi wythnos yma yw symud mlaen gyda hwnna, Achos allwch chi symud mlaen a allwch chi adael ty beth o ddim yn gret tu ôl i chi am yn amser nawr i chi symud mlaen a gwella, So dyna beth wedai am hwnna, Allwn ni, please, ysbryd cael cerdyn arall just i ni gael tyma bach fwy o eglurder am y neges i chi ysbryd moyn roi i ni heddi. Beth yw'r reswm am gwas y pentecle? Beth yw'r reswm am gwas y pentecle? Right, A beth yw'r neges gwas y pentecle, Mae'r 5 o gwpanau gyda chi, ond mae fe rownd ffordd wyth, fel i fi gael gweud, Os bydde'r 5 o gwpanau rownd fel hyn, mae hwnna'n dangos bod chi wedi bod yn teimlo'n emosiynol am rhywbeth, falle bod chi wedi colli rhywun yn eich bywyd oedd yn bwysig i chi, Mae'r cerdyn yma yn siarad am galar, so fel fi'n gweud, falle bod chi wedi colli rhywun yn eich bywyd, a chi'n rili gweld eisiau nhw. Ond nawr, gyda'r cerdyn hyn wedi droi rownd, mae hwn yn dangos bod chi'n gwella o'r galar, So mae chi'n teimlo mor wael am bethau agor. So mae teimlad i fi, mae'r Darlleniad yma gyd yn siarad am wella, Mae eisiau chi wella gyda cerdyn y seren, a'r cerdyn yma. A mae hwn yn dangos bod chi yn gwella, a mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn. Chi gallu gwella, sy'n eisiau chi dimlo mor isiel ragor, sy'n eisiau chi dimlo'n isiel, achos bydd popeth yn iawn, A mae'r person hyn fan hyn, yn gweithio fi bod yr arian da chi i wneud y beth chi moyn, Mae digon o arian da chi, so chi'n becso am yna, ac emosiynau chi sy'n eisiau gwella fan hyn, A chi'n dod drws y galar nawr. Chi wedi colli rhywbeth, falle bod chi wedi colli swydd, falle bod chi wedi colli ffrind, falle bod chi wedi colli eich gŵr neu'ch gwraig neu plentyn, falle bod chi wedi colli rhywun. A nag yw hwnna meddwl falle bod nhw wedi marw, Mae hwnna gallu meddwl bod nhw wedi mynd bant i fyw rhywle, a bod chi ddim yn gweld nhw rag, chi'n teimlo'r golled, Ond, ty beth yw'r golled, chi'n dod drwsto fe nawr a chi yn gwella, So wythnos yma, mae eisiau chi gymryd yr wythnos i wella chi, dyna beth yw neges yr ysbrydion wythnos yma,
So be fi'n mynd i wneud nawr, jyst i orffen y darlleniad yma am yr wythnos sy'n dechrau'r 9 o Dachwedd 2025, yw cymryd cerdyn, jyst neges fech i orffen, neges o'r yngylion i chi, okay? Neges fech jyst i roi cadarnhad ar bopeth i chi. A jyst machobeth gobeithio, gewn ni weld beth eich mas. Gallwn ni gael cerdyn o machobeth, please. Cerdyn o gyngor, reit, oedd honna mae'n dod mas, gewn ni hon. So mae'r cerdyn mae'n gweud, chi di dorri ar agor, okay? Chi di cyrraedd y mwy eisiau chi mynd i dimlo, okay? A nawr mae'n amser i fy mlaen, a mae eisiau chi ymddiried yn yr ysbrydion, ymddiried yn Duw, ymddiried yn y gofod, ta beth i chi'n credu, okay? Mae eisiau chi ymddiried yno fe nawr, achos mae pobl rownd i chi, nid dim ond yn y bywyd 3D, 3D, okay? Ond yn y bywyd ysbrydol hefyd, okay? Mae pobl rownd i chi yn disgwyl ar eich gôl chi, sbon nhw'n mynd i gadael i pethau i nafu chi, okay? Sbon nhw'n mynd i adael pethau i frifo chi o gwbl, okay? Maen nhw'n mynd i helpu chi i wella o ty beth i chi wedi bod yn brifo o, okay? So, neges gobeithol wythnos yma, boys, okay? Neges lyflu i chi am wella, am ddod drws pethau, a mae'n iawn i chi symud mlaen. Mae'n iawn i chi symud mlaen. Falle bod rai chi wedi timlo, falle bod chi wedi colli rwy'n yn eich bywyd, a chi'n timlo'n wael am beth di symud mlaen, okay? Smo hwn mynd i fod neges addys i bawb, okay? Fi jyst yn gweud, mae rai o chi'n timlo tymu bach yn aiog am beth di symud mlaen, okay? Smudwch mlaen, achos y sialens chi yw, timlwch yn ifanc, smudwch mlaen gyda pasiwn, gyda tân, okay? A mae hwn yn gweithio chi, cerwch amdano fe, ta beth yw e. So ta beth chi wedi bod yn timlo'n aiog am, falle fel ni'n gweud, falle bod rai chi wedi colli swydd, a chi'n timlo'n aiog am beth i mynd am swydd wahanol ner, okay? Ond cerwch amdano fe, okay? Cerwch amdano fe, a gwellwch o ta beth sydd wedi nafu chi o'r sefyllfa chi wedi bod drwyddo, okay? Mae'n amser i wella wythnos yma, okay? So diolch yn fawr i chi gyd am wylio heddi. Gobeithio bod y neges hyn wedi gwneud synwyr i rai o chi, okay? Fi'n gwybod neu fe ddim synwyr i bawb, ond gobeithio i rai o chi bod e wedi gwneud synwyr, a bod chi'n cael tymu bach o gyngor wrtho fe, a tymu bach o gefnogaeth o'r neges heddi. Okay. Os chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch roi bys bawd, cofiwch danysgrifio, a tan tro nesa, edrychwch ar ôl eich hunain, a welai chi tro nesa. Hwyl am y tro.